Mia filo naskiĝis tro frue en la 6 de junio, pesante apenaŭ 3 kilogramojn. La nasko iris bone, almenaŭ, sed kiam mi metis lin en la brakojn de mia edzino, io ŝajnis malĝusta. La knabo estis diferenca, ne kiel mi volas diri. Mi vere ne vidis min en mia filo. Lia haŭto estis pala, lia maldensa hararo estis nigra, kaj io pri li donis al mi harstariĝojn. Kiam mi vidis lin por la unua fojo, terura penso trapasis mian kapon. Kaj se li ne estas mia filo, eble ĉiuj patroj ekhavas trudajn pensojn tiajn. Mia edzino kaj mi havis justan parton de problemo, kiaj geedzoj ne havas, sed neniam ajn mi suspektus ke ŝi kokras min. Ĝis mi vidis la helbluajn okulojn de la knabeto. Mia edzino kaj mi havas brunajn okulojn. Mi ne estas biologo, sed mia kompreno estas ke nia filo preskaŭ certe ankaŭ havus brunajn okulojn. Mi portis ĉi tion al mia edzino, zorgante ne soni kiel akuzo. Li estas nur bebo, mia edzino diris. Liaj okuloj malheliĝos laŭ li elmontriĝas en la sunlumo. Ĉiuj scias tion. Tio estis bona senkulpigilo, mi supozas. Mi ne estas sufiĉe inteligenta por scii ĉu tio estas vera aŭ nur antikva rakonto de edzinoj. Post nia interparolo, mia edzino komencis esti multe pli amema. Ŝi eĉ ekkomencis la seksumadon pli ofte, kaj mi iom embarasiĝas konfesi ke ĝi estis pli malpura ol nia kutima ordinara amindumado. Ne ke mi plendas, sed tio ŝajnis eksterordinara kaj nur igis min pli suspektema ke io misiras, kvazaŭ eble ŝi provis teni min distrita kaj en paco. Mi ja amas mian edzinon, do mi provis kiel eble plej bone enterigi miajn suspektojn, sed kiel semoj ili nur kreskis. Monato pasis, poste jaro, kaj la okuloj de la knabo estis ankoraŭ bluegaj. Mi ne plu povis elteni tion. Mi ekscius sendube ĉu mi kreskigas bastardon. Mi foriris por laboro tiun matenon, kvazaŭ nenio estis malĝusta. Escepte de tio, ke mi ne iris al laboro. Mi diris, ke mi malsaniĝis la antaŭan nokton. Mi iris al la hospitalo, kun malgranda sako kun niaj hararoj. Mi ekhavos dono ateston kaj forigos miajn dubojn, unufoje por ĉiam. Ni havas la rezultojn, Jakobo. Mi atendis pacience, dum la doktoro foliumis tien kaj reen la paperojn denove kaj denove. Ne atendigu min, doktoro. Ne, mi pardonpetas, sed la knabo ne kunhavas vian donoaon. Mi sentis ke mia stomako estis trafita de sledi martelo. Fek, mi provis ne hiperventoladi. Almenaŭ nun mi scias. Tamen estas strange. La doktoro diris. Strange? Ke ŝi koklis min? La dono A de la patrino estas tie, sed la alia dono A, la alia duono de via filo, mi ne komprenas kion mi vidas. Mi ne komprenas. Kion vi diras? Ĉi tio ne estas homa.